We do our best to help others. Dukora ibishoboka byose ngo dufashe abandi. She has a beautiful garden. Afite ubusitani bwiza. You will not be winners if you don't work as a team. Ntabwo muzatsinda nimudakora nk'ikipe. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Today we are going to learn 3 most important verbs in English. Uyu munsi tugiye kwiga inshinga eshatu z'ibanze zikoreshwa cyane mu cyongereza. These are verb to be, to have and to do. Izi ni inshinga kuba, kugira no gukora. Izi nshinga rero tukaba tuzikoresha nka auxiliary verbs. We use these verbs as auxiliary verbs. Ni inyunganizi, ni inshinga zunganira. Turi buze kwiga simple present, turebe n'ingero cyangwa se indagiye, turebe n'ingero simple past igihe cyatambutse, turebe n'ingero, turebe na simple future, turebe n'ingero. Kuri buri nshinga turagenda tubikora ku buryo uri buze kuba urangije kwiga ushobora kuba wakoresha inshinga. After learning, you will be able to use these verbs either in English or Kinyarwanda. Haba ari mu cyongereza, haba ari mu Kinyarwanda, uraza kuba ushobora kuhabikoresha. We use translation in English and Kinyarwanda so that you can use this channel to learn Kinyarwanda or to learn English. Dukoresha ubusobanuro bw'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda kugira ngo ube ushobora kuba wakigiraho icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Alright, are you ready? Now, before we dive into the lesson of today, I want you to know that if you need to learn with us, we can teach you wherever you are. Aho waba uri hose ukeneye kwigana natwe twakwigisha. We have wonderful lessons on Zoom. Dufite amasomo abateguye neza tukwigisha kuri Zoom. Waba uri muri Canada, muri Amerika, muri Europe, mu Rwanda ndetse n'ahandi hose, ukaba wifuza ko tukwigisha, tugukurikirana guhera kuri zero, kumenya igihe umenye icyongereza, ibyo twabigukorera. And again, we have different books. Dufite n'ibitabo bitandukanye byagufasha kwiga. This one harimo interuro ibihumbi 5 z'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Tukagira n'ikindi gitabo kirimo dialogs cyangwa se ibiganiro by'icyongereza ndetse bisobanuye no mu kinyarwanda. Can you believe that? And again, we even have dictionary. Dufite inkoranyamagambo y'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. We even have more. Dufite n'ibindi birenze ibyo. So if you need to learn with us, let us know on 0780293112. Ukeneye ko tukwigisha duhamagara kuri 0780293112. Alright, without further ado, let's dive into the lesson. Niba witeguye, reka twinjire mu isomo ry'uyu munsi. Let's learn these 3 main verbs. Inshinga eshatu zisumba izindi mu cyongereza. These are the most used verbs in English. Nizo nshinga zikoreshwa gusumba izindi zose mu cyongereza. Are you ready? Now, let's dive into the lesson of today. Verb to be in simple present is conjugated as follows. Inshinga kuba itondagurwa muri ubu buryo mu ndagiye. I am. Ndi. You are. Uri. He is. Ni ku mugabo. She is. Ni ku mugore. It is. Ni ku kintu cyangwa inyamaswa. You are. Muri. We are. Turi. They are. Bo ni. In negative form, we add not. Mu guhakana twongeraho not. I am not. Ntabwo ndi. You are not. Ntabwo uri. He is not. Ntabwo ari. She is not. Ntabwo ari. It is not. Ntabwo ari. We are not. Ntabwo turi. You are not. Ntabwo
muri. They are not. Bo ntabwo ari. Let's see examples. Reka turebe ingero. I am a visitor. Ndi umushyitsi. You are a singer. Uri umuririmbyi. He is a chef. Ni umutetsi. She is a dancer. Ni umubyinnyi. It is an aggressive dog. Ni imbwa y'inyamahane. We are neighbors. Turi abaturanyi. They are very kind. Ni abanyabuntu cyane. We are going to see examples in negative form. Tugiye kureba ingero mu guhakana. I am not a teacher. Ntabwo ndi umwarimu. You are not a student. Ntabwo uri umunyeshuri. He is not happy. Ntabwo yishimye. She is not hungry. Ntabwo ashonje. It is not expensive. Ntabwo gihenze cyangwa ntabwo ihenze. We are not liars. Ntabwo turi ababeshyi. You are not Americans. Ntabwo muri abanyamerika. They are not good parents. Ntabwo ari ababyeyi beza. Now we are going to see verb to be in simple past. Tugiye kureba inshinga kuba mu gihe cyatambutse. Turavuga ngo I was. Nari. You were. Wari. He was. Yari ku gitsina gabo. She was. Yari ku gitsina gore. It was. Yari ku kintu cyangwa inyamaswa. We were. Twari. You were. Mwari. They were. Bo bari. Let's see examples in sentences. Reka turebe ingero mu nteruro. I was a student last year. Nari umunyeshuri mu mwaka washize. You were very happy yesterday. Wari wishimye cyane ejo hashize. He was the captain of the team. Yari umuyobozi w'ikipe. She was at the party last night. Yarari mu birori mu ijoro ryashize. It was a sunny day. Wari umunsi ufite izuba ryinshi. We were best friends in school. Twari inshuti magara ku ishuri. They were on vacation last week. Bari bari mu biruhuko mu cyumweru cyashize. Let's see examples in negative form. Reka turebe ingero mu guhakana. I was not ready to come. Ntabwo nari niteguye kuza. You were not the first person to see it. Ntabwo wari uwa mbere wabibonye. He was not a good chef. Ntabwo yari umutetsi mwiza. She was not around. Ntabwo yari ahari. It was not raining. Ntabwo imvura yari iri kugwa. We were not satisfied by the meal. Ntabwo twanyuzwe n'amafunguro. You were not nominated. Ntabwo mwahiswemo. They were not late. Ntabwo bakererewe. Now let's see verb to be in simple future. Tugiye kureba verb to be mu gihe kiri imbere. Turavuga ngo I will be. Nzaba. You will be. Uzaba. He will be. Azaba. She will be. Azaba. It will be. Kizaba. We will be. Tuzaba. You will be. Muzaba. They will be. Bazaba. Let's see examples in sentences. Reka turebe ingero mu nteruro.
I will be at the concert this weekend. Nzaba ndi mu birori muri wikendi. You will be good at English. Uzamenya Icyongereza neza. She will be 13 next month. Azagira imyaka 13 mu kwezi gutaha. He will be a pilot. Azaba umutwazi w'indege. It will be a busy day at work. Azaba ari umunsi urimo ibintu byinshi byo gukora. We will be there on time. Tuzahagerera ku gihe. You will be in Kigali next month. Muzaba muri i Kigali mu kwezi gutaha. They will be on vacation next week. Bazajya mu kiruhuko mu cyumweru gitaha. Let's see verb to be in future and in negative form. Tugiye kureba verb to be mu gihe kiri imbere ndetse turi guhakana. I will not be at the meeting tomorrow. Ntabwo nzaba ndi mu nama ejo. You will not be happy with the results. Ntabwo uzishimira ibisubizo. He will not be able to attend the event. Ntabwo azabasha kwitabira umuhuro. She will not be the new manager next month. Ntabwo azaba umukoresha mushya mu kwezi gutaha. It will not be easy for him. Ntabwo bizamworohera. We will not be quiet if they violate our rights. Ntabwo tuzaceceka nibangiriza uburenganzira bwacu. You will not be winners if you don't work as a team. Ntabwo muzatsinda nimudakora nk'ikipe. They will not be in my birthday party. Ntabwo bazaba bari mu birori by'isabukuru y'amavuko yanjye. We are going to continue with verb to have in simple present. Tugiye gukomereza ku nshinga to have mu ndagihe. We say I have. Mfite. You have. Ufite. He has. Afite w'igitsina gabo. She has. Afite w'igitsina gore. It has. Ifite ikintu cyangwa inyamaswa. We have. Dufite. You have. Mufite. They have. Bafite. Let's see examples in simple present. Reka turebe ingero ziri mu ndagihe. I have a new car. Mfite imodoka nshya. You have a lot of homework. Ufite imikoro yo mu rugo myinshi. He has a meeting this afternoon. Afite inama nyuma ya saa sita. She has a beautiful garden. Afite ubusitani bwiza. It has a blue cover. Ifite igifuniko cy'ubururu. You have a lot of energy. Mufite imbaraga nyinshi. We have a cozy home. Dufite inzu wakwisanzuriramo. They have a big family. Bafite umuryango mugari. Now we are going to see sentences or verb to have in negative form. Noneho tugiye kureba interuro z'inshinga kugira ziri guhakana. Iyo duhakana dufite verb to have dukoresha don't cyangwa se doesn't. Example, I don't have any siblings. Ntabwo mfite abo tuvukana. You don't have tickets for the concert. Ntabwo mufite itike yo mu birori. He doesn't have enough money to buy the bike. Ntabwo afite amafaranga ahagije yo kugura igare. She doesn't have any plans for the weekend. Nta mipangu na mike afite muri wikendi. It doesn't have sharp teeth. Ntabwo ifite amenyo atyaye. We don't have the time to finish the project today. Ntabwo dufite umwanya wo kurangiza umushinga uyu munsi. You don't have any issue. Nta kibazo na kimwe mufite. They don't have much to say.
nta bintu byinshi bafite byo kuvuga. Now let's see verb to have in simple past. Noneho tugiye kureba inshinga to have cyangwa se kugira mu gihe cyatambutse. I had. Nari mfite. You had. Wari ufite. He had. Yari afite w'igitsina gabo. She had. Yari afite w'igitsina gore. It had. Cyari gifite ikintu cyangwa inyamaswa. We had. Twari dufite. You had. Mwari mufite. They had. Bari bafite. Let's see examples. Reka turebe ingero. I had a great time in Kigali. Nagiriye ibihe byiza i Kigali. You had a lot of homework to do last night. Wari ufite imikoro yo mu rugo myinshi mu ijoro ryashize. He had a headache yesterday. Yari arwaye umutwe ejo hashize. She had a meeting with her boss in the morning. Yari afite inama hamwe n'umukoresha we mu gitondo. It had an attractive color. Yari ifite ibara ryiza. We had a delicious dinner at the new restaurant. Twafatiye amafunguro ya nijoro aryoshye muri resitora nshya. You had many visitors. Mwari mufite abashyitsi benshi. They had a chance to travel to Europe last year. Bari bafite amahirwe yo kujya mu Burayi mu mwaka washize. I had a lot of work to do yesterday. Nari mfite akazi kenshi ko gukora ejo hashize. You had a beautiful dress for the party. Wari ufite ikanzu nziza y'ibirori. He had a cat. Yari afite injangwe. She had an attractive child. Yari afite umwana uteye ubwuzu. It had big ears. Yari ifite amatwi manini. We had a big house. Twari dufite inzu nini. You had more friends. Mwari mufite inshuti nyinshi. They had good news. Bari bafite amakuru meza. Let's see verb to have in simple future. None tugiye kureba inshinga to have mu gihe kizaza. I will have. Nzagira. You will have. Uzagira. He will have. Azagira w'igitsina gabo. She will have. Azagira w'igitsina gore. It will have. Kizagira ikintu cyangwa inyamaswa. We will have. Tuzagira. You will have. Muzagira. They will have. Bazagira. Examples. Ingero. I will have time to help you tomorrow. Nzabona umwanya wo kugufasha ejo. You will have support from your family. Uzabona ubufasha bw'umuryango wawe. He will have dinner with his parents tonight. Arasangira amafunguro ya nijoro n'ababyeyi be iri joro. She will have a new house by the end of the year. Azaba afite inzu nshyashya mu mpera z'uyu mwaka. It will have a significant impact on the environment. Kizagira ingaruka zikomeye ku bidukikije. We will have a meeting to discuss the project. Tuzagira inama yo kuganira ku mushinga. You will have the opportunity to ask questions. Muzabona amahirwe yo kubaza ibibazo. They will have some amount to donate. Bazaba bafite ku mafaranga yo gutanga. Now let's learn verb to do. Verb to do in simple present. Inshinga gukora mu ndagihe. I do. Ndakora. You do. Urakora. He does. Arakora w'igitsina gabo. She does. Arakora w'igitsina gore. It does. Kirakora. We do. Turakora. You do.
murakora, They do. barakora. Examples. Ingero. I do my homework every evening. Nkora umukoro wanjye buri mugoroba. You do your job in smart ways. Ukora akazi kawe mu buryo bunoze. She does his chores before dinner. Yoza ibyombo mbere y'amafunguro ya nijoro. He does yoga every morning. Akora yoga buri gitondo. It does miracles when applied. Ikora ibitangaza iyo ikoreshejwe. We do our best to help others. Dukora ibishoboka byose ngo dufashe abandi. You do your part in a group project. Mukora uruhare rwanyu mu mushinga w'ikipe. They do their shopping on Saturdays. Bahaha kuwa gatandatu. Now let's see verb to do in a simple past. Tugiye kureba inshinga gukora mu gihe cyatambutse. I did. Nakoze. You did. Wakoze. He did. Yakoze. She did. Yakoze. It did. Cyakoze. We did. Twakoze. You did. Mwakoze. They did. Bakoze. Examples. Ingero. I did my homework last night. Nakoze umukoro wanjye mu ijoro ryashize. You did a great job on Sunday. Wakoze akazi keza cyane ku cyumweru. He did his chores before going out. Yakoze imirimo yo mu rugo mbere yuko asohoka. She did her best to finish on time. Yakoze uko ashoboye kose ngo asoreze ku gihe. It did sports. Yakoze siporo. We did everything we could to help. Twakoze uko dushoboye kose ngo dufashe. You did the right thing. Wakoze ikintu gikwiriye. They did the dishes after the wedding. Bogeje ibyombo nyuma y'ubukwe. Now let's see verb to do in simple future. Tugiye kureba inshinga gukora mu gihe kizaza. I will do. Nzakora. You will do. Uzakora. He will do. Azakora w'igitsina gabo. She will do. Azakora w'igitsina gore. It will do. Kizakora. We will do. Tuzakora. You will do. Muzakora. They will do. Bazakora. Examples. Ingero. I will do my laundry tomorrow. Nzamesa imyenda yanjye ejo. You will do the shopping this week. Uzahaha mw'iki cyumweru. He will do his best in the competition. Azakora ibishoboka byose mu marushanwa. She will do the cooking for the party. Azateka mu birori. It will do wonders for your health. Izakora ibidasanzwe mu buzima bwawe. We will do a team building activity next month. Tuzakora igikorwa cyo kubaka ikipe mu kwezi gutaha. You will do your exercises every morning. Muzakora imyitozo buri gitondo. They will do exactly what we need. Bazakora neza ibyo dushaka.